Hola chico, ¿cómo están? Hoy venimos a hablar a ver quién está más cerca de inteligencia del de Sniffles, así que vamos a mostrar 5 personas en cada uno y sin nada más comencemos. Bueno, número 1 tenemos a Flippy de Amnesia. Bueno, Flippy no está muy cerca de la inteligencia de Sniffles, y yo sé que Flippy mucha inteligencia, pero recordamos que Sniffles ha creado cosas que ningún otro pueda hacer, y yo sé que Flippy es muy inteligente y muchas cosas, pero Sniffles le gana y por mucho, así que puerto 2. Bueno, el segundo puesto es Disco. Bueno, aquí tampoco le gana Sniffles porque Disco no mostró casi mucha inteligencia. Bueno, sí demostró algunas partes que sí es inteligente, pero como esquivar balas de mole y muchas cosas más, pero Disco en Amnesia 6 Flippy lo mató muy rápido de una forma decepcionar, así que ni cerca le gana a Sniffles, así que puesto 3. Bueno, puesto 3 tenemos a Russell. Bueno, Russell ha demostrado muchas cosas como la pelea de Flippy contra Russell. Bueno, y Russell sí tiene mucha inteligencia, es solo que apareció en muy pocos capítulos, por eso no importa, porque ha demostrado muchas cosas, y sí, Russell es muy fuerte también, pero eso que tiene ver con la inteligencia. Bueno, no voy a explicar todo eso XD, pero me da ganas de decir que tampoco le gana Sniffles, así que, como quiera, sigue siendo superior de Sniffles, así que puesto 4. Bueno, puesto 4 tenemos Lammy. Bueno, esta personaje no demostró casi mucha inteligencia, pero dio una buena pelea contra Flaky y peleó muy bien, eso le da poquito más de inteligencia, logró de coger la Flakis de la nada, y sé que esta personaje no es muy buena inteligencia, pero no importa porque peleó muy bien contra Flaky, pero me da ganas de decir otra vez que no le gana ni por poco Sniffles, y es superior mucho, así que he puesto 5. Bueno, puesto 5, que sería el último, es Mime. Bueno, Dime sí que ha demostrado mucha inteligencia, y literalmente Mime sabe que vas a llegar, sabes que sabe de todo, hace trampas, también armamento, tiene algo de un mago, tiene un palito con fuego, que lo usó para Chroma Mod y le sirvió de mucho, también Mime sabe pelear también muy bien, pero lamento decir que tampoco le gana a Sniffles, así que tampoco le gana. Bueno chicos, me tengo que ir, espero que le haya gustado el video, y si quieren que suba vídeos así me lo dicen en los comentarios. Bueno, chao.